Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 30 yaitu adab daripada nama Allah Ta'ala Asmaul Husnanya Ar-Raqib. Adab kita nih. Adab melazimi bagi Abdur Raqib, yakni hamba Allah yang Allah bernama Ar-Raqib, akan sifat haya, yakni sifat malu, sifat supan kepada Allah Ta'ala, sehingga buah dari malu nih, sehingga tiada terlintas di hatinya khatar yang tiada bagus. Tiada bagus itu artinya geritik maksiat. Lebih lagi membayangkannya nyak maksiat terlintas saja kada, apalagi membayangkan. Lebih lagi merencanakan itu berarti hendak menggawi nih, azam namanya. Lebih lagi mengerjakannya nyanang tiada bagus tadi, yakni maksiat tadi. Nah dinta. Nah jadi Abdur Raqib, orang yang murakabah kepada Allah, melahirkan sifat malu, bahkan sifat takut kepada Allah. Sifat malu dan sifat takut itu maulah kita meninggalkan gawian maksiat, hatta maksiat di dalam hati kita. Nah di dalam kitab ada ulama tasawuf, ulama sufi membagikan murakabah kepada Allah itu bagi tiga. Jadi sama ini, murakabatullah salasatun. Murakabah kepada Allah itu bagi tiga. Ada tiga bahagi. Mudahan kita kawam amalakan. Amin ya Allah. Murakabah itu bu untungnya ngatakanlah gawian hati. Si hati ini nah selalu ingat lawan Allah. Allah Ta'ala tuh menjenaki kita. Allah Ta'ala itu melihat kita, memandang kita. Kita tuh amalan hati ngarannya murakabah. Kalau kita ulah fi'il madinya ya raqaba, yuraqibu, muraqabatan. Kalau kita ulah contoh fi'ilnya raqabtullaha ta'ala, aku murakabah akan Allah Ta'ala. Apa artinya? Alim tu annahu ta'ala muttaliun alayya. Aku meyakini, aku selalu ingat bahwasanya Allah Ta'ala itu memandang aku, ya kan? Allah mendengari pandirku, Allah mengetahui hatiku. Allah itu alimul qalbi, samiul qauli, basirul amali. Tiga buting itu nang diingat, ilmu sama basar. Allah mengetahui hati kita. Allah Ta'ala mendengar apa nang kita pandir. Allah Ta'ala tuh melihat napa nang kita gawi. Mudahan rasa itu jangan pacul di hati kita. Ketika kita duduk, ketika kita berjalan, ketika kita berkendaraan, rasa dilihat Allah, rasa dipandang Allah. Nah itu langkar tuh, itulah makna murakabah. Jadi murakabah itu adalah zauq, perasaan hati. Nah apa zauqnya yo? Apa rasa hatinya yo? Selalu Allah Ta'ala tuh memandang inya, selalu Allah itu mendengari apa pandir inya. Allah selalu mengetahui apa di hati kita, di hati hambanya. Nah dinta, mudahan kita kawam ingat Allah selalu kayak itu. Itu ngarannya amalan murakabah. Nah murakabah itu bagi tiga.
Yang pertama ada al-muraqabah fi taatillah. Ada muraqabah di dalam taat kepada Allah. Apa cara muraqabah fi taatillah? Itu bil amali, dengan mengerjakan amal ibadah. Jadi muraqabatullah fi taatillah itu bil amali, dengan beramal. Nang kaya mandur juga teh, nang kaya tukang juga teh, ada nang tukang manduri. Nah, lalu rajin beramal, rajin menyusun beta, rajin maadok samin, hilang mandur, ya nang berukuan aja hidup. Gitu tak, karena dia tak. Jangan beruku sambil begawi lah. Ini beruku aja hidup, begawinya kan dedek. Nah, itu mah akal ngarannya. Ya kan ada berkat duit tak, mana kada sembahyang, makali di duit orang, lalu kada berkat duitnya. Nah, gitu. Nah, jadi nomor 1 dulu muraqabatullah fi taatih bil amali, dengan mengerjakan amal ibadah. Udahan kita 24 jam kawa menggawi ibadah. Sekalipun mubah, cuman niatnya niat menolongi ibadah. Mudahan jadi hukum ibadah. Kita ibadah itu kan ada ibadah mahdhoh, ada ibadah itu gairu mahdhoh. Ibadah mahdhoh itu ya nang wajib lawan sunat. Adapun ibadah gairu mahdhoh adalah gawian mubah, cuma diniatakan untuk menolongi ibadah, kayak makan, kayak minum, kayak istirahat ya kalau bontong, atau hubungan kita lawan anak, lawan bini, cari duit, itu insya Allah jadi ibadah. Ibadahnya gairu mahdhoh. Jadi muraqabatullah fi ta'atih itu bil amali. Oleh karena itu di dalam kitab ada takrif wali. Jadi al-wali man tawalat ta'atuhu lillahi ta'ala. Wali itu adalah orang yang berturut-turut mualat, bukan tartib. Kalau tartib bisa pagat, bisa patrah. Cuma kena nggawi ini tanah. Di kena kosong-kosong, kena menggawi, itu tartib ngarannya. Kalau mualat itu, di dalam mualat itu ada tartib, cuma lebih hebat daripada tartib. Mengapa garang? Mualat itu artinya berturut-turut. Oleh karena itu mualat itu diudu sunat, yang wajib itu tartib. Karena mualat itu berat bang. Allah Ta'ala tuh kada memberati kita. Yang wajib itu tartib. Boleh jam besu muha di Martapura, besu tangan di Binuang. Ya kah? Besu kepala lawan talinga di Berebe, besu betis amuntai. Sah. Cuma orang itu kada mualat. Mualat itu imbah membasuh muha langsung membasuh tangan, imbah membasuh tangan langsung nyapu kepala. Kada sawat karing muha langsung tangan, tuh mualat ngarannya. Itu juga mudahan kita mualat ibadah. Di dalam Quran fa iza faragta fansab, bukan sumansab, pakai summa, pakai fa. Fa itu li tartib wa ta'kib, bukan tartib wa tarahi. Ya kah? Nah, jadi fa iza faragta fansab. Punya tuntung ibadah pulang. Tuntung nang wajib, gawe nang sunat. Belum yang wajib, gawe yang sunat qabliyah ngarannya. Imbah qabliyah kamat 4 sembahyang fardu. Tuntung fardu, gawe sembahyang ba'diyah, sembahyang sunat. Tuntung qabliyah bawa menuntut ilmu. Iya kah? Tuntung menuntut ilmu kena sembahyang isya. Ya Allah, tuntung sembahyang isya kamanakah tulak ke pengajian. Punya di mana ada pengajian ada muhanya, matanya hilang. Udahan ditolongi beribadah lah. Atau menggini apa di rumah atau apa, ibadah gairu
mahdhah. Nah sama itu teh. Nang kadang maksiat toh di dalamnya, di halapatnya. Jadi namanya al-wali man tawalat ta'atuhu lillahi ta'ala. Wali itu, kekasih Allah itu orang yang berturut-turut ulih taatnya, ulih ibadahnya kepada Allah. Dalilnya fa idza faragta fansab. Inilah arti muraqabah lawan Allah di dalam taat. Apa muraqabahnya? Bil amal. Satu. Yang kedua ada al muraqabah fi maksiyatih. Muraqabah kepada Allah di dalam maksiatnya hamba. Nggih, hendak mengerja maksiat nah. Ini ada nih lorong maksiat. Entah mata kah, entah telinga kah, entah muntung kah, entah apakah, iya kah? Nah, apa muraqabah lawan Allah fi maksiyatih? Muraqabahnya bitarki, dengan cara tinggalkan maksiat. Tinggalkan maksiat. Kita anu tinggalkan maksiat. Ada cerita di dalam kitab. Cerita itu kisah Abdullah bin Umar, Ibnu Umar, yakni Abdullah bin Umar. Jadi Abdullah bin Umar ini sidin musafir. Ketika sidin musafir, sidin singgah di tengah lorong, singgah di tengah jalan, namanya ta'ris namanya. Kalau di kitab itu ta'ris. Ta'ris itu singgah istirahat musafir, disebut namanya ta'ris. Nggih. Jadi ketika itu ada orang mengembala kambing di sekitar rang penyinggahan tanah. Ada orang mengembala kambing. Nah, jadi ujar Abdullah bin Umar, ma'anui orang nang mengembala nah, bi'ni syatan, juali aku seikong kambing. Aku empat menukar kambing pang, empat menukar kambing. Jadi ujar nang menggaduh kambing itu, laisat li, kambing ini lain ampun ulun, ana mamlukun, ulun ini budak. Oh budak, berarti kambing ini ampun patuanannya. Ulun kadewani menjual, ulun disuruh menggeduhakan. Nah, ditata. Jadi ujar Ibnu Umar ini sidin mauji nih, mauji manarai kayak apa keimanan orang ini, kayak apa akhlaknya. Jadi ujar Abdullah bin Umar, anu jual aja lawan aku saikong, karena munya kurang. Qul li sayyidika, padahakan lawan tuan ikam. Kenapa gerang? Akalaha azibu, memakan kambing saikong oleh sarigala. Bedusta kada? Bedusta. Sakilas kayaknya Ibnu Umar malajari bedusta. Padahal sidin mau uji aja. Kayak apa nang si budak ini nih. Jakanya kita tuh gagal tuh ujiannya, langsung kita jual 4 ikong. Ada seikong aja masuk kantong ini payah lagi. Inang menyupirakan motor orang. Bepadah lawan ampun motor penumpangnya sedikit. Ya kalau yang merasa bagi 3 kan, 2/3 ampun mobil, 1/3 inya. Mengapa jadi 2/3 ampun mobil? Kan 1/3 mobil, 1/3 ampun mobil, 1/3 supir. Mobil kan kalau kau nang masuk bengkel, nah nyata minyak dulu. Jadi ada duit menyupirakan mobil orang, ulihi 300.000, 100.000 mobil, 100.000 ampun mobil, 100.000 supir. Merasa sedikit kalau lalu penumpang nang dibanyak tuh nah dipadahakannya sedikit. Tuh ngarannya zalim, tuh ngarannya culas, tuh ngarannya kada amanah. Karena uji nih,
Itu ada uji. Jadi ketika berucap itu, berucap si budak itu, ujar budak itu, aina Allah, mana Allah? Itu aja kalimatnya. Aina Allah, mana Allah? Nang Allah berfirman, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Bermula dia Allah selalu berserta kamu. Aina ma kuntum, di mana kamu berada. Ya kah? Wa kana Allah ala kulli syai'in raqiba. Allah Ta'ala selalu mengintai kita, melihat kita, memandang kita, mengetahui kita, mendengari apa pandir kita. Allah selalu dekat dengan kita. Dan Allah dekat itu bukan tuli. Allah dekat dengan kita bukan buta. Allah dekat dengan kita bukan sidin kada tahu. Allah itu alimul qalbi, Allah itu sami'ul qawli, Allah itu basirul amali. Aina Allah, mana Allah? Waninya pian melajari ulun sama itu. Wah, sama itu. Diceramihinya Sidin Ibnu Umar. Pada Ibnu Umar ma uji aja. Alhasil, mana patuanan ikan? Lalu dicari patuanan. Ujar Abdullah bin Umar, itu kambing pian kah? Inggih kambing. Sama ini aja, ulun tukari lah sabarataan kambing tuh na berapa ikung kambing, berapa puluh, berapa ratus. Ulun tukari je Abdullah bin Umar. Berduit juga berarti sidine. Ada berduit kan dua ucap sama itu. Lawan ulun tukari, lawan tukang-tukang gembalanya. Ulun tukari, nya kan budak. Budak itu kan boleh dijual belikan. Al-jariyah kalbahimah. Budak itu seperti binatang, kawa dijual belikan. Kayak kambing-kambingnya ditukari lawan nang budak-budaknya, kan itu tah. Lalu hakun dijual, ditukari oleh Abdullah bin Umar. Imbah ditukari, nah ikam sudah jadi ampun kok. Lawan kambing-kambingnya ampun kok. Ikam ku merdeka akan, dan kambing sabarataan ku beriakan ke ikam. Merdeka dan langsung sugih. Bisi kambing. Ikam ku merdeka akan, dan sabarataan kambing ku beriakan. Jadi apa tak itu apian? Nggih. Gara-gara ikam maulah kalimatul muraqabah. Napa kalimatul muraqabah? Ainallah. Kalimatnya ainallah. Jadi hati, di mana Allah? Jawabannya wahwa ma'akum ainama kuntum. Itu adalah kalimatul muraqabah, bukan kimatul muraqabah. Kimah itu nilai. Hanya kalimatul muraqabah di dunia sudah itkun minarik, bebas kemerdekaan daripada kebudakan. Nah, jadi kita mengharap artinya sama ini, orang yang ketujuh muraqabah lalu inya mengerja taat, ketujuh muraqabah lalu inya meninggalkan maksiat, mudahan kita iskun minan nar. Amin ya Allah. Karena kan di dalam Quran, hal jazaul ihsan ilal ihsan. Al ihsan fid dunya al muraqabah, al ihsan fil akhirat dukhulul jannah. Berarti itu namanya qimatul muraqabah. Jadi ada kalimatul muraqabah fid dunya, ada qimatul muraqabah fil akhirat. Nah, jadi luar biasa. Ini pelajaran bagi kita. Mudah-mudahan kita ditolongi sambil duduk, sambil berjalan, sambil berabah. Mudahan kita ada rasa hati kita jangan hilang. Mudahan istiqomah mendawamkan. Apa rasanya yuk? Mudahan rasa dipandang Allah, rasa didengari Allah, kita berpandir kayak ini nah. Ya Allah, rasa dikatahui Allah hati kita. Nang kita nang marah, kita dendam, kita kada nyaman lawan orang, kita ma'iktirat. Nah itu tak anu timbulakan tuh Allah tahu tuh, Allah melihat tuh, Allah mendengar. Sama itu. Itulah amalan muraqabah. Dua lo sudah? Dua. Yang ketiga, al muraqabatullah salasah.
Murakabah kepada Allah itu 3. Yang ketiga, ada murakabah kepada Allah itu fil khawatir, pada geritik-geritik hati kita. Wah, sampai ke situ Bontong. Bukan taat aja, bukan hendak maksiat aja. Munkawa ada murakabah fil khawatir pada masalah geritik-geritik hati, lintasan-lintasan hati. Apa Bontong amalannya? Bimuraatil adab, dengan memelihara adab lawan Allah. Bimuraatil adab. Murakabah fi ta'atih bil amali. Muraqabatullah fi maksiyatih bitarki. Muraqabatullah fil khawatir bimuraatil adabi. Muraqabah pertama kepada Allah di dalam taat, gawi taat ibadah. Muraqabah ketika kita hendak mengerja maksiat, tinggalkan maksiat. Jangan digawi. Tuhan melihat, Tuhan mendengar, Tuhan tahu. Ya kan? Yang ketiga, muraqabah fil khawatir. Murakabah kepada Allah di dalam segala geritik-geritik hati kita, lintasan-lintasin hati kita. Apa? Bimuraatil adab, jaga adab lawan Tuhan. Oleh karena itu ujar orang ulama, da'il i'tirad falaisal amrul lak. Tinggalkan i'tirad, nang apa kenapa tuh jangan ada di hati. Nang kada rida lawan takdir Tuhan. Napa nih jar, aur hujan hajar, kada karing tatapasan. Dinta. Jangan, jaga geritik hati. Da'il i'tirad falaisal amrul lak. Tinggalkan i'tirad, tidaklah perkara itu urusan ikam. Inta. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Allah tuh maha tahu, kita nang kada tahu. Jadi kada usah nang apa kenapa tuh kada usah. Allah tuh alimun hakim, buntungnya Allah Ta'ala tuh Rabbul Alamin, orangnya Ar-Rahman Ar-Rahim. Kita sarahakan. Kita tidak kenal lawan pilot, cuma kita tahu pilot itu bisa nyupir pesawat, mengaruh di pesawat. Punya bisa mengaruh aja lah. Guring berduduk ya kalah. Kita belajar Asmaul Husna, kita belajar sifat 20. Kok masa kita kada percaya lawan Tuhan? Kan kita pahamannya. Ya kalau lawan pilot kita ada patuh, lawan sopir kol kita kada patuh. Cuma kita tahu sopir kol itu bisa menyupir. Karena punya bisa menyupir lain sopir. Mengaruh kita, ada habisi keyakinan. Ya kalau percaya kita. Nah dinto. Kok masa hidup di dunia kada percaya lawan Allah? Nah sama itu. Jadi da'il i'tirad falaisal amru la. Jadi tinggalkan i'tirad, jangan apa kenapa tuh jangan. Gitu. Ada kalau kisah orang saleh nang behunjur bersandar di pohon asam kasturi. Asam kasturi itu buahnya halus. Rupanya bersandar ke pohon kasturi. Di hunjuran batis, rupanya begawi siang nih lah, juhur istirahat. Di hunjuran batis ada waluh, lalu tak itirat di hati aja. Apa aja Tuhan nih lucunya, hanya berlucu aja. Apa aja Tuhan nih lucunya lejer. Batang pohon kasturi, gonal, buahnya halus buahnya ya Allah. Lapah menguyak pada memakan ya Allah. Kamu bisa menguyak gitu tak. Buahnya halus. Nah di hunjuran waloh, batang waloh halus, batang waloh kawa dipatah pucuknya diulah sayur. Buah walohnya gonol kayak cupikan. Buah kada gempangan gonal-gonal wah ya. Kada tepaling lah ini. Seharusnya batang ganal buahnya ganal, batang halus buahnya halus. Ini tepaling. Berucap sama itu aja di hati aja berucap gugur kasturi. Tapuk kena kepala. Imbah gugur kasturi kena kepala. Alhamdulillah, untung kada kayak waloh.
Nah, manusia wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Dail i'tirad. Kadusagin ma i'tirad. Kadusagin apa kenapa tuh ya Allah kenapa? Kadusa ya Allah kenapa tuh kadusa. Nggih. Jadi muraatul adab. Jangan kita suujan lawan Allah. Husnuzanlah kepada Allah. Ya kah? Jangan kita ghadab, jangan kita hasad, jangan kita hikit. Jaga adab kita lawan Tuhan. Al-qalbu indallah kalisan indanas. Hati di sisi manusia, hati di sisi Allah itu seperti lidah di sisi manusia. Ulun bepandir pian mendengar kada. Hati begeritik Allah tahu kada. Sama itu. Jadi al-qalbu indallah, hati di sisi Allah itu kalisan indanas. Jadi apa aja geritik hati sama kita bepandir lawan Tuhan. Sama bepandir lawan Tuhan. Itu tuh kita sujud terakhir. Sekalipun kita kada hafal doa di muntung, ada doa di dalam hati. Ya Allah, dalam hati nih hendak bepandir betal sembahyang, diulah bahasa Arab kalau kuluput. Allahumma jawisni jaujatan salihah wa ganiyah wa jamilah wa santriyah ajar. Santriyahnya tuh nang betal. Jakanya talibah bahasa Arab, wa santriyah ajar. Jadi oleh karena itu berdoa di dalam hati. Jadi orang yang berdoa di dalam hati itu sama bepandir muntung kita lawan manusia. Sama itu tak. Iya nang kisah di kitab Dasuki, ada orang itu tuntung ma'amalakan jikir 7 laksa. 7 laksa itu salaksa itu 10.000 lah. Biasanya orang berjual hatap sirap tuh kan belaksa tuh. 1 laksa 10.000, berarti 7 laksa jikir 70.000. Tuntung sih dan ma'amalakan jikir 7 laksa di kitab Dasuki tuh. Padilah zikir nah, padilah la ilaha illallah nah. Inta sekalinya di situ ada seorang pemuda nang kasyaf. Pemuda tuh kasyaf, hanyar meninggal kuitannya, mamaknya kuitannya meninggal. Sekalinya di dalam penglihatannya itu inya berteriak, inggih napa gerang, celaka mama ulun, celaka mama ulun. Mengapa gerang? Jurang napa gerang ikam menangis? Ulun melihat mama ulun dibawa diirit ke neraka. Di mapa ulun kada sakit hati. Sekalinya yang tadi yang bebacaan jikir 7 laksa di dalam hati ja kada ada dimuntung, di dalam hati ja kisah hati nih, di dalam hati ja ya Allah ya Rabbi pian maha tahu ulun tadi di rumah hanyar tuntung membaca jikir 7 laksa. Tolong jadiakan jikir 7 laksa ulun untuk mamanya si pemuda itu itskun minan nar. Sekalinya pemuda itu imbah menangis menggeraung, tertawa. Tertawa. Nah, jurang gila ini nih. Imbah menangis tertawa pulang. Jurang napa pulang ikam? Alhamdulillah mama ulun kada jadi dibawa ke neraka, dibawa ke surga pulang. Ulun kada tahu mengapa jadi mama ulun dibawa ke surga. Padahal siapa tadi yang berniat tadi? Orang yang membaca zikir 7 laksa. Itulah dalil 7 laksa. Di hati aja buntung di al-qalbu indallah kalisan indanas. Mudahan kau menjaga hati. Jangan i'tirad, jangan sangkal mangkal, jangan kada rida lawan takdir Tuhan, jangan hasad, jangan hiri dengki, jangan marah, jangan penyarikan, jangan pemalar. Mudahan kita supan lawan Tuhan. Hati itu kayak rumah. Kullu baitin anta sakinuhu
kullu baitin ay kullu qalbin, setiap rumah, yakni setiap hati, engkau di dalamnya laisa muhtad ila suruji, kada berhajat lawan lampu pelita. Allah itu nurus samawati wal ar, huwan nur yahdil hairina. Nabi Muhammad itu adalah an-nur, Allah itu adalah nurus sama. Mudahan di hati kita ada Allah, mudahan di hati kita ada Nabi kita Muhammad. Mudahan kau ma'amalakan muraqabah. Nah, sama itu. Timbul rumah tuh bersih, timbul rumah tuh simpon. Ini berhamburan ria ujub sum'ah. Mudahan supan lawan Allah. Nah, kita ini terkadang muha aja di bersih. Ya Allah, bibir aja digincui, mata aja dicalak matai. Ya Allah, hati ini beberang aja penyarikan, pemalar macam-macam. Nah, padahal hati ini tempat pandangan Allah, sebagaimana muha pandangan makhluk. Hati bisa menggerunum sebagaimana muntung bisa menggerunum. Mudahan kau menjaga hati. Amin. Nah, itu yang ketiga, jaga adab, muraatul adab. Sambungannya, perhatian sepantasnya bahkan sewajibnya. Kalau sepantasnya tuh yang bagi itu di dalam kitab mantik nggih. Yang bagi itu bisa makna yajibu, bisa makna yusannu aja. Bisa wajib, bisa sunat, cuma adnal maratib yusannu. Nah, jadi sepantasnya, ya kah? Sepantasnya bahkan sewajibnya. Nah, berarti naik nih. Bagi orang tua tuh baik abah, baik mama, baik paman, baik julak, baik kai, baik nini, ya kah? Selalu mengintai dan memperhatikan dan memelihara anak cucunya, apa yang dilihatnya, apa yang dimakannya, apa yang didengarnya, apa yang dipakainya, dan siapa kawannya, ya kah? Siapa kawannya, malam kemana berjalanan. Nah, itu diintai tak? Diintai di CCTV, ya kah? Di CCTV. Nah, diintai. Nah, ditata. Sudahlah sembahyang, sudahlah asar, sudahlah zuhur, sudah. Di mana sembahyangnya? Di mana zuhurnya? Di mana asarnya? Di musala. Siapa imamnya tadi? Keringat. Bisa ditakuni tak? Nah, sekalinya badusta. Dia sariki supaya jangan maulang lagi. Jadi sama itu Bu untung lah, sama itu tak. Kada mau lihat tiring tuh, kada mau lihat tiring tuh, kada mau. Anu jangan tanam buang. Tahu juga tanam buang? Imbah nanam getah kada tahu lagi. Satagah-tagahnya getah. Tidak tak. Orang manurihan sudah nang mana-mana tapa imbay. Seorang belum lagi manurih. Anu getahnya kada mau kenal. Makanannya berebut lawan kumpai, lawan tagah, lawan rumput nang lain. Kada diharagu. Jadi bagus diharagu juga pada kada diharagu. Nang diharagu tuh gin kayak apakah? Paham Madirolan? Nang diharagu tuh kayak apakah? Nang kayak apa tanam buang, tanam haragu aja belum tentu jadi, apalagi tanam buang. Nang diharami aja buntungnya bisa tambok. Tuh nang diharami tak? Hintalo diharami bisa aja tambok, apalagi nang kada di, ya kah? Kada diharami. Nah, jadi ini kewajiban kita seorang abah, seorang mama, seorang kai, seorang nini, ya kah? Apa yang dilihat anak kita, apa nang ditontonnya, apa nang dimakannya, siapa kawannya, kemana inya berjalanan, ya kah? Takuni sudah kasembahyang, sudah kan baca Quran. Jangan kulir-kulir sama itu, ya kalah. Nah, dia sama itu tuh buntung ayat. Dasar sama itu telah anu takhalluq bi akhlaqillah. Ya rakib tah. Allah muraqabah, Allah maintai, intai anak kita. Intai cucu kita. Ya kah? Intai murid kita.
itu tak intai kayak tukang parkir juga emang intai cobaan kada diintai-intai hilang kendaraan kena menjingok kena melihat ya kalau buantang itu tuh fungsi CCTV nang CCTV gen bisa aja hilang CCTV itu ada gempangan jadi oleh karena itu sama itulah kewajiban mudahan anak cucu kita beuntung amin ya Allah gitu tak jangan kuitan tanya nyakolahkan kita di Martapura nah ini kayak di Martapura ini belepas ikam asalnya di pondok bakurung kalau bakurung ada guru dan kada boleh keluar kada begenangan benar ingatakanlah di Martapura naklah guru kada kawan jagai ikam ya kah kuitan kada kawan menjagai ikam mai jaga diri ikam ya kah ikam jaga diri ikam hendak nang membentak di hari-hari pundukannya kada tahu kuitan mo tahu sebuting aja kuitan habis kiriman kada tahu anak bahno turun bahno kada sekolah paham ya kalau pandirolan nah gitu jangan mementari kuitan buntung kelapa kuitan cari duit buntung sekalinya duitnya kada bayar ke SPP sekalinya memberi kuota anak orang itu contoh aja gitu toh asam jener siapa merasa iya toh dinta kenapa jalanan kemana kah jalanan naik odong-odong lawan anak acil itu contoh aja itu contoh kedua gitu ta cocok habis SPP belum bayar asrama belum bayar karena telepon kuitan nukar kitab biar dusta duit melayang ke lain jangan buuntunglah jangan buuntungnya mendustai kuitan sekolah jadi kita di Martapura nih buuntungnya nggih kita pang menjagai diri kita sudah kitanya menjagai diri kita ya kala ulun imbah belajaran tontong bulikan kawalang gaduhi bian dah kawa kita di sini belepas beritaan dan nambah kurungnya ya Allah buntang cuma ini ulun harapan sebuting buntung ketika belajar kitab Nuzawari ulun mengharap mudah-mudahan santri-santri di Martapura ini kaya hintalu kukura amin lain hintalu itik lain hintalu ayam karena hintalu itik hintalu ayam itu berhajat lawan di harami kada diharami inya kada mau jadi beumuran jadi hintalu aja menyalambat memasak tambuk ya kalau menyalambat mendedar lambat mata sapi parah ya kalau paham ya pandirolan nah ini bubuhan hintalu kukura berita nah ya kalau imbah dicangangi oleh kukura nah rupanya guru nih kukura saka nah imbah dicangangi saja nah dicangangi sama ini nah tokopinya ya lagi lawan pasir tajun inya ke laut berapa hari kemudian jadi kukura beritaan maksudnya ulun tuh jadi orang alim beritaan jadi kukurak ya Pak Ikam paham mandirolan nazrah itu nazrah itu Allah al-madad ya Rasulullah mudahan kita dapat pandangan kekasih Allah itu tuh kita mengapa ziarah ke kubur kita yakin orang wali itu kada mati bal ahya jangan engkau kata orang mati syahid itu mati berarti ada nahi jangan dikata mati bal ahya bahkan kata mereka hidup itu tuh nang di kubur-kubur orang saleh tuh intakala ila rahmatillah kalimatnya intakala arti intakala tuh berpindah alam dari alam dunia ke alam akhirat alam kubur mereka bal ahya mereka hidup berarti punya hidup mereka mendengar orang mati itu yasma cuma wala yusmi kalau kita yang hidup itu yusmi wala yasma
Buktinya kita memberi salam ke orang kubur. Assalamualaikum ya ahlad diyar, assalamualaikum ya ahlal barzah, ya kalau memberi salam. Apa jadi memberi salam? Berarti dalil kita kawa memperdengarkan ke orang kubur, cuma orang kubur kada kawa memperdengarkan ke kita. Berarti orang kubur mendengar, kita nang kada mendengar sahutan inya. Berarti kita yusmi, asma'a yusmi'u, cuma sayangnya la yasma, kita kada mendengar. Orang dikubur yasma, cuma sayangnya wala yusmi. Yang kita sahid, orang mendengar tuh hidup ada? Hidup. Orang mendengar hidup. Ha, itu tuh kita ziarah. Mudahan kita dapat pandangan nazrah orang saleh. Amin ya Allah. Baik guru kita nang hidup atau guru kita nang sudah meninggal, mudahan kita dapat nazrah. Nah, ya Allah. Nah, lalu berkah. Mudahan hidup nih berkah. Amin ya Allah. Sama itu Bu Untung. Nah, kemudian pulang sambungannya. Ya kah? Perhatian kah? Sudah li. Dalilnya nih, dalilnya. Firman Allah Ta'ala, dan berhasillah. Maka tiada aneh, maka tiada aneh anaknya menjadi alim dan berhasil, sukses, karena orang tuanya selalu murakabah kepada anaknya. Benaran toh, dijagai, kada mau, kada dijagai. Nah, ditata. Itu tuh Bu Untung eta, terkadang dipondokakan tuh lebih aman hati daripada kada dipondokakan. Itu tak, karena munya dipondokakan kada betah lagi dah sambil yang 5 waktu pasti wajib berjamaah, mengaji pasti wajib turun karena sudah lingkup di dalam pondok. Adapun kita di luar, hamela jangan berjamaah, ada sembahyang nggak ada tahu itu. Nah, dia entah. Cuma nang munyapian jadi, wow luar biasa. Mengapa jadi luar biasa? Berarti pian sudah dewasa, mampu kita menjaga diri kita. Kada lagi orang lain nang menggagahi kita, diri kita yang menggagahi nafsu kita. Gitu tak. Sama itu Bu Untung. Sama itu tak. Nah, kemudian pulang sambungannya. Firman Allah Ta'ala, wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Di situ titik, itu ujung ayat. Ujung ayat surah At-Taha ayat 83. Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Sesuatu apa yang menyegerakan iyama akan engkau, an kaumika, daripada tertinggalnya kaum engkau ya Musa, wahai Musa. Apa ikan berdahulu Musa? Mana orang 70 mana? Bunyi berumbungan nah. Saurangan Musa berdahulu. Nah, dinta. Rupanya behadangan ini kada nyaman juga. Behadangan bakal kambingan kan kada nyaman. Apalagi behadangan. Taulah behadangan lah. Mahadangi kawan. Mari tata. Qala, menjawab Musa. Qala Musa, hum ulai ala athari, anu bermula mereka, hum bermula kaum ulun, ulai ala athari, mereka ada ay di belakang ulun. Ala athari itu di belakang ulun, ada ay di belakang. Tadudi ulun berdahulu. Dia tata ulun berdahulu tadudi. Wa ajil tu, itu bacaannya Bu Untungnya dibagusakan tuh bacaannya, citakannya wa amil tu, ya kah? Wa ajil tu, ajila ya jalu, amila ya malu. Wa ajil tu, ulun jadi bersegera ilaika kepada pian, Rabbi ayya Rabbi, wahai Tuhan ulun, litardo, supaya pian himung, supaya pian sanang. Nah, ini bagus didengarkan pondokan. Jadi usahakan mengaji itu munkawa seorang berdahulu pada guru. Kada guru berdahulu
saurang nang bagusnya. Ini kada menyinggung, kada, cuma berhadapan. Jadi ading ulun yang sekolah di Tarim tah. Jadi inya lawan arwah mama ke guru danau, Ulun sudah di Martapura sudah di Martapura sudah. Jadi inya berjalanan di tata. Jadi bapada salajur hendak mengaji kamar Martapura. Jadi ujar guru danau, oh mengaji ke Martapura bagus benar, bagus banget. Bagus benar. Cuma ingat akan pasan, mengaji ke Martapura jangan tertinggal Fatihah guru. Jangan tertinggal Fatihah guru. Kalau kita kada tertinggal doa guru. Ya Robbi bil Mustafa itu kan. Tuh pahbisan tuh berarti. Jangan tertinggal Fatihah guru. Berarti apa? Fatihah musanib pamulaan. Rupanya guru danau ini kan Martapura juga sih dia. Tahu penyakit santri ini. Nang kaina datang tak? Iya, kalau bentang nah dinta. Cuma kita sangka baik aja mau nyada kawan tuh. Napa lambat datang? Barangkalinya habis asar mengaji di lain. Kira-kira. Nggih. Jadi manunte ka sini pulangan tuh kada gagampangan inya perjalanan tuh luar biasa inya pulang imba mengaji ke situ nah singgah di lorong sampai yang maghrib ke sini pulang inya buka dinta karena kita kan kita di Martapura ini pasti sama itu ngapung-ngapung guru kan. Nah jadi kita sangka baik buntong aja mau ada kawan datang terlambat ngaji di lain kah kada murjani nah, itu odong-odong ngarannya. Nah kemudian pulang sambungannya. Gitu. Nah apa jadi tadi dulu litardo supaya menyenangkan hati guru sama itu litardo. Nang nyata punya songsong nyaman mahapus papan tulis. Jangan sampai guru mahapus. Punya songsong nyaman ma anu mija, nyaman ma anu kursi guru. Ini maras kursi guru hilang. Saat berdiri sih Din. Beri maras. Iya kalau itu tuh supaya songsong tuh nyaman bahadam. Pian tahulah ashabus supah itu sebenarnya sahabat-sahabat nang ashabus supah itu katuju banget sembayang itu sab ke sebelah kiri. Hatta Abdullah bin Umar, hatta Ibnu Abbas, hatta Anas bin Malik. Mengapa gerang? Karena sab sebelah kiri itu pintangan lawangnya Nabi kita Muhammad. Karena punya Nabi Muhammad mencangol pada-padanya apa Nabi inta cariakan apa, inta tukarakan apa, suruh apa. Jadi bubuhan nang ashabus supah tuh katuju banget sab satu sebelah kiri. Karena rumah Nabi itu kan ke kiri Masjid Nabawi yang sekarang jadi kuburannya Nabi kita Muhammad. Rumah Siti Aisyah. Nah dinta. Jadi sahabat tuh ada nang betungguan aja di muka rumah nah gitu nah. Artinya standby disuruh. Standby kan caranya. Ya Allah, standby disuruh. Ini tetep untung angin, tetep jadi songsong. Nyaman bahasa sapu lokal. Nyaman bahasa sapu papan tulis. Nyaman malap meja guru jangan berdebu. Paham ya Allah? Nyaman mencarikan sepedol. Nih guru sepedol habis anunya. Habis anunya, ayo jangan tintanya mana tintanya? Belum menukar kadingat astagfirullahaladzim ya. Tukar dahulu. Menukar pulang mahadang 10 menit ada kada belajaran. Sungsunge buntongnya sungsunge. Sungsunge buntongnya. Berabut bahadam tuh berabut. Litarda tadi. Qala berfirman Allah ya kah? Berfirman Allah, ujar Allah fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika, maka sungguh kami balakan, fatanna tu kami balakan akan kaum engkau min ba'dika daripada setelah perginya engkau wa adallahum Samiri dan menyesatkan akan mereka oleh Samiri. Iya nang kisah tasambah anak sapi. Siapa maulah Samiri itu di dalam kitab.
Musa juga ngarannya sama pada Musa untungnya, cuma Musa Samiri, bukan Musa bin Imron. Apa Musa Samiri itu gaduhan Jibril jar, nya anak kampang loh, dibuang mamanya ke gunung, digaduh oleh Jibril. Satu riwayat Jibril menyusui jar, menggenalakan itu dengan 3 jari Jibril. Satu, ada keluar salah satu jari itu laban, susu. Yang kedua asal itu madu. Yang ketiga samin yer, minyak samin keluar juga. Itu di dalam kitab tafsir Marah Arwah. Kita belajar tafsir Marah Arwah di sekolahan. Ya kah? Jadi 3 jari. Nah. Jadi madu keluar, susu keluar, minyak samin keluar. Wah, ada kegampangan. Ya kalau menampati makanannya ada, awak supaya panas, madunya ada, supaya kolesterol jangan jahat, minyak saminnya ada. Sehat, ganal. Nabi Musa digaduh oleh Firaun. Ganal-ganal di rumah Firaun aja. Cuma Tuhan berkehendak. Coba ikam pikirkan, seharusnya yang jadi nabi gaduhan siapa nah? Jibril, ya kah? Sekalinya yang munafik Samiri, yang maulah nang anak sapi disuruh orang menyembah. Anu bu untungnya dasar faktor keturunan. Apa yuk anak sedangkan Nabi Musa keturunan orang soleh, sekalipun digaduh oleh Fir'aun. Paham buntang? Apalagi mana keturunan bagus digaduh pulang. Nah, ya Allah buntang sama itu. Cuma jangan putus asa juga. Unden aja kada keturunan. Ampih aja mengaji sakujar. Jangan. Mudah-mudahan mulai seorang muda anak cucu kita bagus-bagus kayak seorang. Amin. Paham buntang? Jadi mengaji jangan maitihi keturunan sama kita. Anu bamban tumbuh hajanya sekalipun kada bepaung. Ya Allah bentang, sekalipun kebanyakannya buah itu tumbuh bepaung. Cuma bisa aja kada bepaung. Yukhrijul hayy minal may. Ya kalau Ikrimah anaknya Abu Jahal, Khalid bin Walid anaknya si Walid. Ternyata anaknya sahabat berataan, alim-alim berataan, kuitarnya seperpenjahat. Ya Allah, hidup jangan putus asa. Mudahan kita ketujuh nuntut ilmu. Amin ya Allah. Nah, ada amalan khasiat. Barang siapa hendak musafir, ketika inya musafir dan takut ia atas anak istrinya, takut anak kalau ku nakal, istri takutan kalau ku selingkuh, ya kah? Dari memperbuat kejahatan, maka menghantarkan ia akan tangannya di atas lehernya, yakni pohon gulunya, kafa di sini nih, yang di sini nih. Anak orang nama nguncir rambut, kuncir penggulu sini, nang itku rakabatin tah. Nah, japai di sini di lehernya. Nah, panang dibacakan mereka dan baca ya rakib 7 kali. Nah, itu aja. Baca 7 kali, maka insya Allah mereka terpelihara daripada gawian nang kada bagus. Dan perempuan yang hamil, nah siapa bebinian betianan takut akan keguguran lama kandungan nih, itu berapa kali betianan kalabuhan ya, kaguguran ya, maka bacalah ya rakib 7 kali juga. Cuma setiap kali sembahyang, tuntung juhur, tuntung asar, tuntung maghrib, tuntung isya, tuntung sembahyang subuh, berarti 5 waktu tak. Dan tangan kanan diletakkan di atas perut, maka insya Allah aman anaknya dan ibunya. Anaknya selamat, ibunya selamat. Jadi tangan kanan tuh andak ke
baca ya Raqib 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 7 kali, imbah zuhur, imbah asar, imbah maghrib, imbah isya, imbah subuh. Mudahan bermanfaat. Amin. Kemudian berakhlak dengan nama Tuhan kita Al-Mujib selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu salih salihah. Mudahan mati kita husnul khatimah. Al-Fatihah.